Балаган ин сюрбет өддүс күнүгер ТХСТ министерствитин бирихигер ипподромга ат сүрдүүтүн быйылгы сезона сабыллыгы. Республика бастын быйдыры сәтте дистанцияга илин келин түсүйөктөрү. Сейили биги корреспондент Нюргуяна Игурова кепсир. Сезон кулын тутарайтан сағаланан баран бравла быхытынан күхін министерстве бирихигер бастын быйдар керсилерінен сабыллар. Бристер онен улара. Улхан Манык ту элбах сенсацияны алдыр деханада. Бу фавориттар ин бартыр кыйын спетлер. Маннатын бу колобро индирген намга бу сүйрүгө ме аяк сенсация болду деханада. Олар кимде бадаттар ин бетеке бастай келет дегендер ин көрүп бит. Тобии мен бе мен эте жер мухиттан бем команда бар менелерге жазам. Бейбит багана вот тем багам. Бүйәбірілер бұйылғы жылға қағы тағырда табылан сүрділер. Қыйыларын мәңнегі категориялы ақжакей Александр Старчев ұқытта сетімділер. Ол құрды Карибин бойатыры төттөрі Краснодарғы ұтан күхіні марафонға, онына әхел президент сүрдігер кітінірар бағалақтар. Үстқадыңа бұл бұл жақтарға көйдіп, қоғыратын мерін көбіғын ұл Волден граб под правительство Хайна Волла, он на Халарга оступили правительство на Кайдле. Он на том, веки бой он любит, хамы в Карибин бой ден, прыгнал бы на Тырбет Кайен, хамы тогда Анна Хюлюга Кайдле, он на Анна Балея, мы тыми и кыргинча метра Кайен Тура. Күйінгі сүрдігі сәтті дистанциядан бейхе зашокка ағылыға, аммалар бұ сүрдігі бей саты білімнелер. Зачету тағынан сүрдігі ағыз сүйіске манда түрәбет бір тұғынша ағыз оғыруттан кәлбет тұйдарда сұқтыра. Манатенге бүкін уапсайы 3 миллион сумалақ сыналақ бір істер ауын ұқтыра. Ипподром білген иген тұрар оларын түйет күрінен манда түйерім тұйықта ақтар бұйылғы сезону сабар күрақты еге көн көрсі ұқтыра. Тәриәтшілер қағанғы тағырда ұраты программаны білімнелер. Орнаттың бүкірақтығы бір сүрінеден сақалар аны 9 айынан бірді ат сүрдетін көрек бұд. Оның ұғылақ, қағылақ, үгіс ұқсулақ, бастың әттірі бұхарар көрек қадлы ағаяқ күн қалла. Нүргені Горова, Владимир Тойурскай, Саха телевидениеті, Джокускай.